خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Kito belajar jugo pado male ni. Salam sejahtera, salam berjaya, salam satu kedamaian. Jadi, male ni sudoh maso terlampau banyok doh kan. Jadi, penceramah kito tajuk, kalu kito tengok mahasiswa gapo? Hijrah. Perane mahasiswa terhadap maso era perkembangan globalisasi. Jadi kan, naik dio tok, pokok tugas-tugas dio, anggota dio tok, tajuk ni, jadi kito seroh kepado bapa ni kan, apo nak bergabung dengan kito dengan cara yang baik, dan jadi, tak melewatkan masa, dan saya sebagai MC dan segala hormatnya, dipersilakan. Berapo speaker? Apo ni? Speaker lagi. Belakang. Jadi speaker ni. Tak kena berang, kena berang. Kena berang. Ni biar belok gitu. Mana? Apa-apa. Bukan ni, sir. Apa ni? Tak lah. Bukan ni. Bukan. Tak apa, apa, apa lagi? Nak pergi tak? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. Kaki tadi. Nanti kaki tadi. Nampak ada banyak speaker, masuk tak? Ha, masuk. Ke atas. Masuk tak? Masuk. Nampak ada banyak speaker pada orang. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم، إنك أنت العليم الحكيم. فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا خلقت لكم وأنتم خلقتم بالآخرة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله، سبحان رب العالمين. لا إله إلا الله، سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله، سبحان ذي القوة المتين. لا إله إلا الله، سبحان الحنان المنان. لا إله إلا الله، سبحان الخالق النور. لا إله إلا الله، آدم صفي الله. لا إله إلا الله، نوح نبي الله. لا إله إلا الله، إبراهيم خليل الله. لا إله إلا الله، إسماعيل ذبيح الله. لا إله إلا الله، موسى كليم الله. لا إله إلا الله، داود خليفة الله. لا إله إلا الله، عيسى روح الله. وارحمنا ببركة إنجيل داود، زبور وفرقان محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salam hormat tujukan kepada doktor-doktor, para-para guru, ustaz-ustaz, juga ustazah, dan kepada นายก สถาบัน yang susah lelah mengadakan majlis tersebut, iaitu apa yang kata hijrah membina kecemerlangan masyarakat ataupun การอพยพสร้างความศิวิไลแก่ประชาชาติ Di antaranya salam maju jaya kepada kawan-kawan pelajar, sama ada lelaki maupun perempuan. Salam bahagia kepada semua hadirin hadirat yang datang pada majlis kita pada malam ni. Sebenar sengaja Allah Subhanahu Wa Taala nak wi kita berhipung dalam masjid. Allah Taala wak asbab hujan sikit. Dah. Maka di rumah ustaz pak saya makan tak ada hujan, tak ada kemarau pula. Tak apalah. Sebagai sepitah lalu sekejap masa lebih kurang. Saya tak ada nak panjang masa sangat dak. Deh, sikit lebih kurang kerana lepas ni ada setempat lagi. Sebagai buat muzakarah. Sebenarnya madrasah ataupun sekolah, universiti, มหาวิทยาลัย ni tempat gedang bagi ilmu. Ramai guru-guru yang habis luar-luar negara. Deh, samo ado BA, MA, sapa ke doktor, doktor, sebagai gude, sebagai คลังแห่งความรู้ ataupun telago bagi ilmu. Patut ambik sayo mai kecek ni separoh ja boyo berene. Nah, kecek po tak tahu gin. Mugo sayo ni pese bek duk pondok. Keno pehe tu buke mengaji pondok, pese bek duk pondok. Dio tak supo tu. Murok kelimoh tak supo tu, duk pondok nge mengaji pondok lain-lain tu. Nah, pese duk pondok ke berah. Lepah tu pakak nge saing koci pitu lik lua, royak ke tok nebe kato tue tak ado. Kito ngaji atah bala ni, kito tido dale pondok kito. Bo denga locang semaye mayak, tak cukup ore. Nok tubik lik lua, pitu koci, sene tubik pitu nate, lepak dung pah tanoh. Tu pese bek duk pondok. Tapi munasaboh sayo ucap terimo kasih pado ore yang sudi jepuk sayo bekecek. Sebenarnyo rama lagi kalange ahli ceramoh yang mencukupi denga ilmu, latah denga soro, luah denga pengalame. Deh, dale mede-mede yang kito tersebut di antaronyo Babo Soh Bangpo sebagai อาวุโส. Deh, Babo Zu Kuala Kapah salah satu pelajar sini jugo. Babo Karim Syakuah, Maulana Kadafi Teluk Be, Babo Ding Mak Yung, Doktor Abdullah. Rama lagi kalange ahli ceramoh yang termasyhur-masyhur serto mereko ado isi ilmu sungguh. Di antaro kawase Naro, Babo Ghazali Munduk sebagai selaku mudarris, mudir sekoloh Al-Furqan. Sayo ni penuh-penuh ide itu kan. Puak samo taro mengatuk mato. Deh, biasonyo pelajar kito tak tido lagi dio ni. Kalu duk kok berek duk kok ho gak deh. Kok tepi-tepi sunga, tepak demo duk. Tepi-tepi bata, make angin biasolah. Buak samo taro mengatuk mato, turuk dale program. Start pado pukul 8 sapa ke pukul 10 sudoh. Sayo pun nok tingga pado sini, gi pado satu tepak lagi. Mengatuk tahbih. Di antaro pule kelik kito kepado tajuk Ma'al Hijrah. Gapo? Iaitu bersamo kito hijrah yang Nabi telah laku di Makkatul Mukarramah semaso 1400 tahun lepah yang lalu. Sekare kito telah berado di hari, tak silap sayo mengikut takwim jadual dihitung oleh จุฬาราชมนตรี sebagai qadi Thailand. Kito berado di sini hari Khamih, iaitu hari yang ke-7 Muharram 1442 Hijriah. Bersamaan dengan 27 สิงหาคม 2563 Buzadiah. Dan jugo 2020 Kristian. Jarak bertikah bule 1 bagi Isle, bule 8 bagi Buzadiah, tikah 4 bule lebih kure. Sabab hitunge ore Isle dale hitunge bule dio kiro denga Qamariyah, denga bule. Tetapi bagi Buzadiah dio kiro denga Syamsiah, denga matohari. Kalu Buza hari ni hari Khamih, male ni male Khamih. Tapi kalu Isle hari ni hari Khamih, male ni male Jumaat. Menjelang waktu pete matohari masuk lube, timbulnyo anok bule, dibile kato male Jumaat. Kade-kalo ore madoh ceramoh ke, ado gak hok tak panda, tak panda lah. Iyo royak kito nok hari Khamih. Mako kito gi hari Khamih, bo sapa dekak maso, iyo bile hari Khamih dio tu bile semale doh. Hok tu panggil male Khamih, tak masuk hari Khamih lagi. Apabilo sebut kato hari Khamih, berarti kato male Jumaat denga automatik. Di antaro lebih kure hari ni kito sebagai selaku umat Isle, Al-Islam is the way of life. Isle adalah วิถีในการดำเนินชีวิต. Isle susune hidup. Isle buke namo sajo, tapi Isle adalah tikoh laku dan kelakue. Yang mano kito telah denga dulu, kehidupe Nabi satu ore budok yatim piatu sebagai afdalul makhluqat, sayyidul mursalin, imamul anbiya, Tak ake laku langik dan bumi, tak dijadi syurgo dan nerako, tak diadoke kito semuo daripado alam ke alam, sekare kito berado di alam dunio, hanyo sonyo sakuk pauk denge keberkate Nabi. لو كان, jikalau tak berlaku, tak bercaping, tak bersakuk denge keberkate Nabi, tak dok menoro buleh kito mengaji hari ni. Tak dok PSU, tak dok PNU, tak dok Moroyo, tak dok MO, tak dok. Tetapi denge keberkate Nabi hari ni, masya Allah, madrasah-madrasah, universiti timbul di tepak kito sapa ke tak habih nok bile. Sekoloh-sekoloh ibtidaiyah, sekoloh-sekoloh sanawi, sekoloh-sekoloh mutawassit tumbuh di tepak kito, laksano mace-mace kulak daun tumbuh di musim uje. Sutik ampo kade-kalo tujuh lape, berwarno-warni, peceme sebagai pandume, sekoloh ni warno hija pucuk pise, sekoloh ni warno hija palo itik, hok ni hite kelabu, hok ni warno koko, hok ni warno pink, สีชมพู, pelbagai mace-mace pakaie uniform pelajar sebagai tando, sebagai peceme kato ini sekoloh ni. Mako kito semuo pun iaitu hijroh doh. Nabi sallallahu alaihi wasallam migrate from Makkah to Madinah. Kito migrate the home to university ataupun من البيت إلى المدرسة. Kito teloh hijroh, teloh pindoh daripado kapung tepak halame masing-masing, bercera tangga denge duo ore ibu bapok buak samo taro, bertingga serto denge adik-beradik kaum keluargo, tingga waris waroh saing sohbak di kapung kito, mari tunggu duduk di berek, samo ado หอใน ataupun หอนอก, sewo sendiri baik, hok sekoloh bui pun baik, semato-mato demi untuk menuntuti ilmu Allah Taala. Di antaro Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu, "من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة." Dan kito sini sebagai benih, sebagai butir-butir yang akan kelik sema di kapung halame masing-masing untuk nok tarik ramai lagi kaum kerabak kito yang tak ngaji, yang tak kena ilmu agamo, tak kena ilmu akademik, tak kena zame-zame ke zame, tak kena keadae hidup dunio luar. Kito sebagai wakil keluar daripado kapung tepak kito tuju pado gedang ilmu untuk ambik, untuk isak, untuk serok ilmu daripado dado guru-guru, untuk kelik kito cuwoh, kito kelik mutoh, kito kelik seba, kito kelik ludoh di kapung tepak halame masing-masing. Sebab kito คือความหวังของหมู่บ้าน. Hari ni munasaboh denge ยุคโลก 4.0, zame ยุคโลกาภิวัตน์, dunio moden. Zame perkecepe tidok ado batase, การสื่อสารที่ไร้ขอบเขต. Terutamo keselamate tuju kepado paro-paro wanito. Hari ni, masya Allah, kito duduk dale รั้วมหาลัย, kito duduk dale jagoe sekoloh, duduk dale likunge paga-paga universiti, paling kane napok ore betino tutup aurak, paling kiri napok jate pakai kepiyoh, sapa waktu ramai ore semaye. Samo ado gamba di pondok, gamba di madrasah tahfiz Quran, gamba di มหาลัย mano-mano pun, kito buleh tengok suasano syabab-syabab, pemudo-pemudo hidup amale agamo. Mano tu? Di madrasah masing-masing. Tapi kalu kito paling sebeloh mato pulo, ita kelik ke kapung halame kito, ita kelik pado ถิ่นรักบ้านเกิด kito. Kapung tepak kito bertupoh daroh. Beberapo ore syabab-syabab yang bertukuh lumuh abdi diri untuk mengamalkan amale agamo dale masjid masing-masing. Sebab salah satu hadis Nabi royak, "وشاب نشأ في عبادة الله." Salah satu tujuh golonge manusio yang buleh duduk di bawoh naungan arasy Allah Taala di hari akhirat, termasuk salah satu syabab, วัยรุ่น, วัยรัก วัยแรง วัยอยากรู้ วัยอยากลอง, mengabdi diri untuk taat pado Allah Taala. Munasaboh Allah Taala royak kato, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." kato-kato ulamo, غير يعرفون. Takke ku jadi jin dan manusio. Jin tak masuk kito, mugo kito buke kalange jin. Kito adolah al-insan, manusio. Mako nok sempurnoke manusio yang Allah Taala sebut, supayo kito abdike diri, ataupun lughah dio kato ก้มกราบพระเจ้า, menyembohke kepalo kito sujud taat kepado Allah Taala. Hari ni dengan suasano dunio begini hebat, dale bare sejaroh Isle, kure ore ambik padu. Satu lapih makin lenyak, satu lapih makin hile, satu lapih makin takdok. Lagi akan date apobilo sebut kato sejaroh Isle, cerak tak cerak, yolo kedok, buke pun. Lamo doh tak denga ni, duk jadi bertuka take lagi. Sapokoh Abdullah? Sapokoh Aminoh? Sapokoh Abdul Muttalib? Sapokoh Abu Talib? Sapokoh Abu Jahal? Sapokoh Imam Umar ibn Hisham? Sejaroh-sejaroh sapokoh Abu Sufyan? Sapokoh Hindun? Sapokoh Hamzah? Sapokoh Ja'far bin Abi Talib? Sapokoh Tariq bin Ziyad? Kalange-kalange sahabat-sahabat Nabi, ya Allah Taala hata kepado Nabi satu kelompok manusio, satu firqah manusio, satu kabilah. Rojok kelik pado sejaroh 1000 tahun lepah sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam nok berlaku hijroh besar. Semaso hayat Nabi, umur Nabi 6 tahun lebih kure, kato ulama sejaroh, Siti Aminoh, bondo bagi diri Nabi, telah ambik Nabi hijroh doh di bandar Yasrib sebelum digelar kato bandar Madinah. من الظلمات إلى النور, membawok daripado kegelape kepado cahyo terang benderang, kepado cahyo yang cerah. Zame dulu gelak sungguh, gelak zahiriah dan jugo gelak hakikat. Pade doh ko speaker ni ko banyok doh raso. Nah. Live show sajo gadah. Sebenar sayo Allah ngan live show. Gi mano sajo pun Allah ngan live show. Sambung speaker pulok. Tu mano? Yo, tak apo doh. Tak apo, tengoh tido, tak apo, royak banyok tu. Sayo nok royak seminggu lepah. Sayo royak mano takut punoh kapong. Tapi takdok apo. Yo wak weti besi, wak tengoh je. Allah. Cok. Api lah, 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 belake. Sebab royak rajo dek pagi doh. Patut ore bawoh sedak, ore bawoh kong sia pun sedak tu. Soba babo. Ha, suruh tu soba. Nah, lepah tu panggung besi. Yo kong sia ngan rumah ni mano-mano pun sedak kong sia mato. Jing, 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 jing. Kawe nok bola daripado peluh pakai tengah. Jing lah, apo dak jing? Ore duk luar suruh jing. Kan nok muai gak ore bawoh stek. Tumbuk, tumbuk, kangko, kangko. Kawe tah panggung, tah stek ni masa nok perik derah-derah. Habih rai. Di antaro setelah mano sejaroh Nabi sallallahu alaihi wasallam berlaku hijrah. Di kalange hijrah Nabi permulae, ya Nabi keluar tubik daripado rumoh Nabi waktu male hari, sejaroh bagi tahu Nabi tukar Ali karramallahu wajhah gi tido bekah Nabi tido. Sapokoh Ali? Ali adolah sepupu bagi diri Nabi dan jugo menatu Nabi, suami bagi isteri anok Nabi bernamo Siti Fatimah radhiyallahu anha, anok kekasih Nabi. Sejaroh hijrah nok buleh hidup, hijrah nok buleh berlaku dengan lancar, hijrah nok buleh gi dengan lanjut, ado ตัวช่วย, ado ผู้สนับสนุน balik belake, ado bek balik belake, ado sponsor terdiri kepado ore betino. Sebab tu ore betino hari ni keno jago pengharmate dio sebagaimano pengharmate dulu telah berlaku ore betino salah satu ตัวช่วย dale hijrah Nabi. Sebab ore betino adolah Queen of the Night, ราชินียามค่ำคืน, permaisuri permalangan. Buke ราตรี, buke ผีเสื้อ ราตรี doh. Pehe ผีเสื้อ ราตรี. Kito maisuri, Queen of the Night. ราชินียามค่ำคืน. Mako dale keadae hal lebih kure sapokoh ore betino yang bagi bantu kepado Nabi, ternamonyo Siti Asma. anok bagi Abu Bakar, yang ambik bare-bare makane terdapat pado khubzi, roti, rutab, woh tama Mekah, laban, susu, al-ma, air sejuk, tigo pak perkaro lebih kure, nok bagi metoh-metoh, bagi betul-betul, kalange kafir Quraisy, hata mato-mato gelak duk perhati tengok, sapo hok duk bagi makane kepado Abu Bakar dengan Muhammad, menusuk diri di mano tepak. Sebab tetiap peperange keno ado psikologi. Buke mato-mato nok pere gitu doh. Asma fikir fikroh dengan ore betino. Dio wak lagu mano? Ambik semuo makane bubuh boh peruk kambing. Buke beloh peruk, ikak boh peruk kambing, selimuk pulok dengan belule kambing yang lain jadi semabu. Jadi subhat antaro belule kambing hok hidup dengan belule kambing hok mati. Ikak-ikak boh peruk kambing, pete-pete wak helok kambing gi pade pasir. Panggil วิสัยทัศน์. Penting. Psikologi. Sekarang pula. Tak cak dah, banyak-banyak dah. Takut cak ah. Sayo jugok mah tak ado bini lagi ni. Ha. Esok gak หนังสือพิมพ์นั่นเด้อ Dah. นักบรรยายธรรมสามจังหวัด ตายคาเวที Bilo mekamu pun kure-kure tinggal bako tak apo doh sore. Dah. Mano doh ni? Di antaro setelah mano Asma ceroh pagi bak tubik makane, ore tak sok mugo pehero kambing. Pagi-pagi helok kambing gi pade pasir, pete-pete helok kambing kelik. Dale hal keadae pehero kambing Asma tu ado makane sebagai sponsor, sebagai back, sebagai ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ. Kalu kito tengok Chelsea ke, atau หงส์แดง ke deh, สาวกหงส์แดง ke, สาวกผีแดง kito kato, dio tulih di bawoh ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ขอขอบคุณ sponsor อย่างเป็นทางการ. ฉลาม ke kito kato, M150 ke. Mako di kalange berlaku hijroh Nabi duo ore, Nabi keluar tubik pado rumoh di waktu male, tok lek ni tak apo. Tebak ayat tanya tok lek ni. Tebak reti nok tak apo payoh tengok. Setelah mano Asma gi sapa di pitu guo, ita kiri luwe ore, ita kane tak ado ore, selalu ambik makane bagi kepado Abu Bakar. Di male yang gelak gelito tu. Semaso dulu minaz-zulumat ilan nur, daripado kegelape kepado cahayo terang benderang, gelak sungguh. Gelak zohe pun gelak doh dan jugok gelak batin pun gelak sungguh. Dale keadae gelak zohe tak ado ผลิตไฟฟ้า, tak ado ระบบพลังงานแสงอาทิตย์, tak ado segalo-galo pelito cahayo tak ado maso. Tak ado. Duduk dale gelak. Sebab iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la Rasulullah. Allah Taala duk cerito masalah sifat ore munafik dale juzuk yang ke-28 suratul Al-Munafiqun. Dio berani munafik pado Nabi di waktu subuh tak semaye kerano ceroh fajar lebih kure ceroh samo-samo Nabi tak kena ore. Dio pehe kato Nabi tak napok. Mugo gelak. Pelito tak ado maso tu, ambik mano pelito maso 1000 tahun lepah. Bo gelak maso pakat duk dale gelak. Kade-kade acuh api buak mudoh-mudoh gitu yo. Ambik pelito ไฟฟ้า tak nok kecek lasung. Pelito terik, pelito minyok gah zame dulu pun payoh jupo mugo keadae yang gelak. Gelak zohe dan jugok gelak batin. Gelak keadae kehidupe manusio maso tu selepah bakiknyo Nabi Isa bin Maryam, meninggal Nabi Isa, antaro nok temu Nabi sallallahu alaihi wasallam digelar kato celoh-celoh tu ahli fitrah. Gapo ahli fitrah? Manusio yang tak ade dengar suaro dakwah Nabi Isa dan jugok tak ade dengar suaro dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam, hidup celoh tu, mati celoh tu. Antaro salah satu Abdullah sendiri, bapok bagi diri Nabi. Hidup dale keadae kaum jahiliyah yang kito biaso dengar berkali-kali, berkali-kali kito biaso dengar. Di antaro sejaroh surat pun kito biaso baco, lebih-lebih lagi kito pelajar นักศึกษา นิสิต. Kito tahu isi kandunge sejaroh, di antaronyo Tidok ado cahayo langsung di celoh tu, hatta hinggo sapa judi main lebih pado kito lagi. Minum arok. Hebak tak hebak dio, jeruk inap, jeruk buoh zabek denge paye-paye. Tak main rebuh ketang puyuk serupo kito tak dok. Maso tu hukum arok maso tu tak dok. Kerano Nabi sallallahu alaihi wasallam belum lagi bakik. Kalu Tok Cak kato สุราเมรยมัชฌาชาเวรมณี. Hukum arok lare dale พระไตรปิฎก. Dale kitab Abu Zar ado lare. كل خمر, di antaro dale Isle kato setiap bendo yang mabuk. Tak kiro gapo hok mabuk, tak kiro. Asal ke make kito niat jadi mabuk, bendo tu mabuk sungguh. Di antaro seteloh mano bakik Nabi sallallahu alaihi wasallam dale keadae gelak gelito masyarakat digela kato kaum jahiliyah. Maso tu ชนชั้นและเผ่าพันธุ์. Duo firqah, duo kabiloh besa-besa, satu kaum Khazraj, yang keduo kaum Aus. Duo-duo kabiloh ni panggil kato ตระกูล yang besa dale tanoh Mekoh. Samo-samo tak jang muku. พรรครัฐบาล denge พรรคฝ่ายค้าน kito kato. Samo-samo besa dale dewan parlimen. Kalu Malaysia dewan parlimen di Bukit Antarabangso, Putrajaya. Kalu Amerika ทำเนียบขาว, kalu Bangkok ตึกสันติไมตรี, ตึกไทย คู่ฟ้า ทำเนียบรัฐบาล hok Lung Tu duk. Nah, dale negaro hok lain, kito nok beli kapa air. Nah, di antaronyo tanoh Mekoh maso tu ado สภา dio bernamo Darun Nadwah. Tepak mesyuarat, tepak berbile baso dio. Duo-duo kabiloh ni tak belago gi mari. Puco uto satu kabiloh gi minum air telago satu kabiloh. Denge tue uto tak gi mitok izin pado tue telago. Hanggo uto. Deh nok tahu mari mano, dio pesen bek uto. Duo-duo kabiloh ni buleh pere beratuh-ratuh tahun denge sebab satu ekor uto minum air di telago satu kabiloh. Hinggo sapa kerung anok cucu tak tahu kato baloh buku po, tak tahu doh kawe. Tapi tahu-tahu kato che kawe nge che demo tu tak belago ko. Cek gi cek mari, bubuk setaro, pahe pine sepahe. Di antaro lebih kure seteloh mano bakik Nabi di maso tu, Allah Rabbi wa Rabbukum, satu ore inse yang sempurno sifat akhlak. Satu ore budok yang maksum daripado segalo doso. Digelar sebagai afdalul makhluqat, imamul anbiya, sayyidul mursalin, khataman nabiyyin, khataman nubuwah. Namo tak debe, tak debe buleh duk samo tinggi denge namo Allah, denge namo Tuhe. Hidup mari tu, belum pado lahir tubik tu, pok meninggal dunio doh. 2 bule benih Nabi duduk dale perut Siti Aminah, ayoh bernamo Abdullah telah meninggal dunio doh. Celek mato mari tak ade kena muko pok. Yatim. Ni digelar sebagai ore akan bawo rahmatan lil alamin lagi akan date. Susoh. Kito kato ore nok สืบรัชทายาท, nok buleh naik meretoh บัลลังก์, nok buleh cetok atah kerusi. Kito kato jadi rajo ko jadi presiden, sepatut beranok dale bilik, di atah katil mah kito kato. Tapi Nabi dok. Allah Taala buat rancang cerito dale Qure tente nabi-nabi Allah, rasul-rasul Allah hok bawo agamo, kebanyoke 80%, 90% susoh lako-lako. Ado hok sene pun tak banyok ore. Kalenge Nabi Sulaiman. Rajo lagi, nabi lagi, rasul, buleh meretoh segalo makhluk Allah. Hinggo sapa hatta jin-jin dan sete-sete duduk bawoh rahe Rajo Sulaiman. Nah, tak naik kereto Pajero, tak naik kereto BM, naik awe terbe atah udaro. Hebat tak hebat? Sejaroh bagi tahu, bini Nabi Sulaiman sapa ratuh-ratuh ore, setengoh kato riwayat 1000 ore bini Nabi Sulaiman. Mati setahun doh tu, riwayat kato ore tak khabar lagi kerano tukak, duk tukak atah mimbar. Yang sapa anok na make putuh patoh tukak ruboh menyeme turun tu, sete baru cayo kato mati doh Nabi Sulaiman. Kehebate Nabi Sulaiman, hatta semuk hok kecek di patak tanoh, di bawoh rupuk atah kemucuk tu pun, Nabi Sulaiman dengar lagi. Semuk atah nok Allah cerito, "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Al-ayah, denge sapa rekah cerito semuk seko ning. Allah Ta'ala suko perkatae, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. Allah Ta'ala ambik semuk tuka jadi manusio akhirat esok, jadi ahli syurgo. 10 karo binate yang Allah Ta'ala tuka rupo jadi manusio, jadi ahli syurgo di akhirat. Kalu kito manusio jok sa doh temu nge semuk tak leh masuk syurgo, malu demo tu lah kito. Ha, di antaro uto Nabi Lut. Tak silap sayo uto Nabi Hud lebih kure lah. Semuk zame Rajo Suleme. Burung pelatuk. Banyok lagi sejaroh-sejaroh tente Allah Ta'ala sebut. Hari ni kito keno pisoh rujuk ke kelik sejaroh temu hok sungguh. Seteloh mano di antaro lahenyo Nabi, satu ore banyi, satu ore budok yang susoh dale kehidupe, Allah Ta'ala hata duo ore menjadike bidane, Asiah wa Maryam. Sapo Asiah? Asiah bondo. Sebagi mame bagi Nabi Isa ibnu Maryam, Nabi Isa yang beranok tubik mari, digela kato Siti Maryam perut besa tak dok pok. Satu ore jago penghormate diri sendiri, duduk denge amale agamo sebagai satu ore solihah. Semaso duduk dale Baitul Maqdis bersamo denge Nabi Zakaria, pok sedaro bagi Siti Maryam, bo bakuh, bo besa mari sapa umur molek, Nabi Zakaria kato, "Ye, tak leh duk doh dale sejik, takut mari daroh bule ni. Ye keno duk lua suku." Selalu gi wak teratok, wak บ้านพัก, wak resort kito kato. Duk resort jugok, tapi Siti Maryam duk sore weh. Dio buke duk resort tepi pata nge gulawe dok, rutino yo tu. Lamo wak sejaroh Siti Maryam duk resort, kito wak resort atik gi senyap-senyap sekat kito jange. Deh. Siti Maryam duk sore. Lamo kelamoe ore masyarakat สังคมสิ่งแวดล้อม maso tu miah. Maso tu terkenal Siti Maryam sebagai satu ore betino berjuruh. Ore panggil รักนวลสงวนตัว kalu ore betino. Jago sungguh. Tak tengok ore jate pakai pege selalu doh kito lah ni. Hello. Mecak napok. Tamoh-tamoh dunio kure ore jate. Kalu kito biaso pa mai ngaji sekoloh bek ule tu ke. Pagi-pagi kapong. Kalu hok ngaji pondok tak temu, hok ngaji bek ule. Kereto podi Takung bubuh aku anok sekoloh kapong gi tahak rumoh sekoloh tu. Tayar pe beberapak nge batah minyok ta cungak. Rama, 20 ore, 15 ore lek belake, limo ore dak pe. Lekek pak ore betino, dak pe tepi leba betino. 15 ore lek belake, 13 ore ore betino, duo ore ore jate. Tok cetek tengoh wak iti kace. Cocoh demo ke weh nok sapa sekoloh cibero muko. Tak naik, pakso keno naik, mugo kereto suti tu yo. Seteloh mano Siti Maryam bertapo diri di teratok, lamo kelamoe Allah Ta'ala suko pado Siti Maryam, sifat akhlak, perangai, tikoh laku. Allah Ta'ala sengajo nok zohirke Nabi dio dale perut Siti Maryam, suruh malaikat siup ruh masuk. Lamo-lamo apobilo perut besa mari, masyarakat geger. Napok dakwah besa, katuk mato duo ute, pese mano perut besa tak dok pok ni. Di antaro terkecek kapong. Maryam kato, dok, tak dok, dok reno, ko sari ko terik dio. Lamo-lamo rekah cerito Nabi Siti Maryam gi beranok pado Nabi Isa bawoh pahong tama. Pahong tama hok kecuk kering, mako setelepah beranok tubik beraso dahago, Jibril suruh Maryam gi tolok, gi petuk, apo panggil tu, gi kocok pahong tama. Selalu pahong tama hok kecuk kering, sejaroh bagi tahu, seteloh mano Maryam kocok, luruh woh yak bera, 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 buleh Maryam make hile dahago. Beranok tubik kito la ni ke weh, zame dulu Siti Maryam beranok tak dok pok. Keno ke ye kito la ni beranok banyok pok. Mato ripik meh-meh mak geno, hidung macung sepeloh. Pakat gi wak suki mo ruang kok tungku risok ni. Jago molek weh. Deh. Nyanyo tengok. Di antaro seteloh mano lahe Nabi sakni piyo bidadari, bidadari sebagai jadi tok bide bagi diri Nabi, Maryam, satu ore lagi Asiah. Sapo Asiah? Isteri zohiriah bagi Fir'aun laknatullah. Kato-kato ulamo, selaku selamo hidup Fir'aun denge Siti Maryam, denge Siti Asiah, tak beso tek walaupun hujung kuku. Hok semaso Firaun duk jimuk, Firaun tido, Firaun tikoh laku semuo, Allah Taala hantar syaitan laknatullah sebagai rupo parah zahiriah jadi Asiah, tapi hakikat dale adalah sete. Satu สาวพรหมจรรย์, satu ore บริสุทธิ์. Tak dok. Firaun tak biaso tepuh. Mako duo ore ni lah Allah Taala hantar kepado Nabi kito membidankan Siti Aminah maso lahir kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maso tu susoh, tak dok kereto กู้ภัย, tak dok. Klinik อนามัย tak dok. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล tak dok. Serupo tak dok belako, pade pasir. Kito saloh ma, kito sakit perut nok beranok ke adik kito sekerat kapong pakat turut gi. Kereto กู้ภัย sute kereto doh bawok gi. กู้ภัย muat ore nok beranok tak dok sapa rumoh sakit, ผู้ช่วย. Tok bide kapong lah, tok tuo lah, mok sedaro, sepupu, birah, adik ipar penuh riuh. Gi turut nati pitu pagar rumoh sakit sapa rumoh nok mak kelik. Rama penyokong kito. Pah piyo kito besar mari semaye malah haid. Tapi Nabi satu ore nok sebar agamo Tuhe ni susoh jadi benih lagi doh. Wah, tubik dale keadae kato ulamo rupo sujud. Sujud kepado Allah Taala. Semaso tu rupo sujud doh. Denge rekah cerito, ibu bagi lahir, ibu lahir bagi Nabi bernamo Aminah, ibu mok bagi menyusu namo Halimatus Sa'diyah. Betukar, hok mano Halimah, hok mano Aminah, siap lah. Huruf supo meh-meh. Deh, ta marbutah duo tu. Alif mim, nun ta marbutah. Istilah ilmu qari, ilmu Quran, ilmu tajwid, kalu ado ta marbutah belake, baco musik timu. Kalu da ta marbutah, baco musik dah. Kalu ya ta marbutah, baco musik yah. Kalu ha ta marbutah, baco musik hah. Lafaz bagi hukum tajwid Quran. Di antaro setelah mano lahir tubik mari doh, duo ore mok, mok bagi ore beranok, ore kandung perut bernamo Siti Aminah. Ore menyusu Nabi salah satu Halimatus Sa'diyah. Halimah ambik Nabi kelik gi ke rumoh dio, lamo mano pero kato ulamo 4 tahun duk dale likunge jago Siti Halimah. Setelah mano rekah cerito gi hantar kelik kepado Siti Aminah, 2 tahun duduk denge Aminah, bowok kani puse Aminah gi besorak denge piyo, gi besorak denge Abdul Muttalib. Piyo Abdul Muttalib? Bapok bagi Abdullah. Piyo Abdullah? Bapok bagi diri Nabi. Kesimpule kecek taning kito, Siti Aminah denge Abdul Muttalib menatu denge tok tuo. Tak jatuh hak semaye, walau tok laki mati kalu bercera pun, cera laki bini denge tok tuo tak cera. Sapa ke bilo pun tok tuo kito situ, dio mengato bekah tok tuo kawe. Tak keno, buke bekah. Jenih tok tuo sapa ke mati pun tok tuo. Di antaro setelah mano duo ore ni mesorak, Siti Aminah kalu sah panggil cik, kito kato, "Cik, dek mak ni besar mari doh, mugo 6 tahun doh umur." Ingin Siti Aminah nok ambik Nabi, bok gi berziaroh kaum keluargo di negeri Madinah. Sebelum dinamo kato Madinatul Munawwarah, kato-kato ulamo situ rama manusio penyakit deme kuro. Sebut kato bandar Yasrib, ore terkenal denge penyakit deme kuro, supo kito kenal la ni sebut kato Wuhan, tepak sebar penyakit COVID-19. Termaklum masyarakat maso tu, sebagaimano kito maklum masyarakat kito sekare. Abdul Muttalib pun setuju. Bekani, puse, beka, berakuk, berayong, maso tu tak dok segalo รถโดยสาร, tak dok kereto api ไฟฟ้าใต้ดิน, tak dok belako, berjale kaki. Teba-teba kalu ado uto denge kudo, pah tu hema. Bek hema tak leh wak berjale, lambak. Maso sayo duk Mesir tu tengok tepi turun gi jale, buke gi ngaji, gi jale tepi sungai ni. Napok ore muak jawak gereh, pok kereto tolok di belake, muak woh timu. Dio muak banyok, kito tengok, kato nyanyo nate. Tapi pese dio, lagi mano hema tak cungak kaki depe buk jatuh tanoh, tak beradu, muak jugo, muak, muak. Buah berak belake cungak, he, dung kaki depe yo gi ngok, ngok, ngok sekat yo berek yo duk situ. Suwih yo duk situ. Tak keno start, tak keno minyak, buh cungak dio cek keno gi lah tu. Kacau duk lagi napok nak kau. Muak demo sungguh, muak sungguh. Di antaro ore wak ยานพาหนะ maso tu, kudo denge uto. Setengoh sejaroh kato ado uto seko, setengoh sejaroh kato kudo gi lah. Ambik mano? Minal Makkatul Mukarramah. Maso tu buke Makkatul Mukarramah lagi, Mekoh doh lah, tapi buke cahayo lagi. Gelak gelito. Gelak kerano apo? Dikeliling Kaabah Baitullah bagi pelajar-pelajar hok biaso gi wak umrah baik ataupun haji. Dikeliling Kaabah beratuh-ratuh ekor berhalo bernamo hok besar-besar Lata dan Uzza. Hindun biaso bersupoh. Semaso mano beloh peruk Hamzah dale peperange, senyoh jatung kakah dale, mamoh, Hindun mamoh, hemuh naik ke langit. Demi Lata dan Uzza, aku tak akan masuk Islam. Hebat tak hebat? Maso tu, semaso Nabi duk Madinah, Yahudi hata สายสืบ gi sore, gaik senyap. Hata gi duo ore, gaik senyap. Lamo-lamo hata gi senyap. Lamo-lamo hata gi senyap. Masuk buleh pitu tubik tak ado. Tak hata gaik mano. Buke keno ลักพาตัว, buke. Ado. Tapi tak kelik mari. Tak ado mari รายงาน ผู้บังคับบัญชา kato Islam duk lah no, tak ado, tak ado. Hile. Lamo-lamo hata hok kepalo pengak, hok หัวกะทิ หัวโจก gi sikit. Hok jago kato kain gak. Gi sapa, masuk gi tu layan ni ore sifat ikhlas, sifat manusio Islam maso tu, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaqi. Nabi betuk sahabat dengan sifat akhlak, perangai yang lebih baik, seindah-indah baik. Yo gak khabar tu, baso ni mari sore gaik, mari duo gaik, pun kerano ruboh pado akhlak Islam. Selalu buat tubik gi royak. Lani masyarakat kito, hata siala mari duo ekor setiap kapung, setiap kapung bih pakat jadi siala. Oh, petikah dio. Demo hata masuk bana Madinah, hata sore jadi Islam, hata duo jadi Islam, hata tigo jadi Islam. Kito lani deh, khusus kepado adik pelajar, lebih-lebih lagi kito ore mengaji agamo. Hata ke ore tak mengaji, pade ore mengaji jange-jange. Pise bek, pise koyok Belanda, dio pilih make pise tak koyok. Sikit lagi buleh 10 tahun pak kito mato ipik-ipik benih demo tu sajo. Belanda tu pake kok pondok, budok sekoloh hafiz kok markaz, budok menoro jenuh jena, buleh terpilih jangok-jangok Belanda, tak leh, tak ado lele เครื่องแบบ, tak jangok. เครื่องแบบ maso jadi ราชการ lepah tu cuk motong lah. Di antaro pilih samo kito. Tapi masyarakat Yahudi maso tu hata mato gelak masuk sore gaik, hata masuk mato gelak masuk duo gaik. Tak kelik รายงาน ผู้บังคับบัญชา kato Islam hidup lagu mano. Setelah mano situ doh di antaro rojok kelik pado sejarah, bekani puse Nabi gi ziarah dengan Siti Aminah bersamo Abdul Muttalib, sapa di bana Madinah, naik rumoh, turun rumoh, seperti kito ziarah rayo. Gi sekapung ni, mugo ayoh kito sak ore sini, kito kato dah. Mari ado adik-beradik balik ayoh, ado tok tuo hok ayoh, ado pok sedaro, ado sepupu, ado birah, ado rama lah. Mugo Aminah pun pikir kato Nabi tak biaso gi lagi, sejak jak mulo beranok. Gi kali pertamo pakak sambut demo tawe. Deh, nanok situ make sini kito kato laksano, tapi dulu tak menanok nasi. Jenis bek make roti. Bermale situ tukar rumoh, turun rumoh, naik rumoh, temu situ kito kato bagi duit hadiah, gotu hadiah goni. Rekah cerito cukup maso sapa janji. Nok kelik doh lah. Nok kelik doh. Deh, maso tak lamo 9 lebih 10 lagi nok kelik doh. Deh, Nabi umak Aminah pun nok kelik doh. Deh, ha, mari lamo doh ni. Dah nasi pun make kenye. Teh o pun duo kali minum. Belum sapa ustaz nasi nok tubik, teh o dulu. Lepah majlis teh o pulok. Dengan pise bungo lagi salah make banyok kito ulu ge. Huje-huje ni molek doh. Setelah mano Nabi berakak nok kelik kepado kapung tepak dio, rekah cerito bekani puse gi tigo kelik tigo. Dengan takdir Allah Taala sapa di tengoh jale bernamo kato Kapung Abuak. Situ berlaku kesedihe yang tak piyo seko-seko. เกิดเหตุเกิดโดยไม่คาดฝัน Deh, berlaku dengan tidak ado mimpi, dengan tidak ado perase. Lagu mano? Date sakit Siti Aminah dengan serto-merto. Sakit mari rekah cerito date nyo ajar Siti Aminah, kullu nafsin za'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Satu ayat dale satu surah Quran, Allah dok cerito tente bendo yang menafah, bendo yang menyawo. Sebut kato tiap-tiap kullun. Lafaz jamak mari seluruh bendo menyawo termasuk Jibril, Mikail, Israfil, Izrail sendiri pun seteloh mano dok nyawo, sapa satu maso satu hari ake merasoi penyakit mati. Penyakit yang tidok ado sapo pun nok uka buleh. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Asa kito daripado tanoh, duduk di tanoh, lagi ake date kembali kelik kepado lube tanoh. Ingak-ingak baik-baik, หลุมฝังศพมีไว้รองรับคนตาย มิได้มีไว้รองรับคนแก่ Mati. Lube kubo dicede pado ore mati, buke utuk ore tuo. Sebab kito maso remajo, maso syabab, maso วัยรุ่น pun, okak mati samo banyok nga ore tuo tu. Kade-kale duk hong ICU 3 bule, duk nyawo ikeh, hanyak, hanyak. Anok cucu cemuh tuka pampers doh, tok mati. Anok cucu besembek hati karuk nok hareto, bilo lah nok mati-mati lah tu. Ingak-ingak sekali napo seneng sinyoh royak sikit tubik. Cemuh caro, tapi tok mati. Kito duk sega dega denga ceramoh, tang semale tido, pah gerok subuh esok kerah, tok bangun. Keno cok di royak pi ชาร์จแบต โทรศัพท์. Sumak pado telingo lagi, royak power bank lagi. Dulu sayo ingak maso haloh-haloh nok tengok manusio pakai royak, keno gi hospital, ustaz. Royak oksigen, royak tali nyawo, royak air gare. Lah ni dok jale atah batah pun royak penuh tubuh-tubuh. Dek lo. Kitab Yahudi berjayo sungguh. Kitab Al-Facebook wal Laini, dobek dio Al-Kharimi wal Cherry wal Laini. Oh, hok ni sungguh gih pih. Tak dok kiro dio. Babo pun sudoh. Gonyoh sie male lawe kalu kok kapung umur 50-60 pun nok mahe lai. Nasib tok laki tok caro lamo doh, make sikda doh, tak ado nok padu. Ayo nok denga kaki mugo jari pecek lai. Ni, masyarakat dok royak lah ni hok sungguh perhati tengok. Buke sekadar suko-suko hilah aja dok, kito keno renung sabab kito sebagai pelajar. Kito ni benih agamo nok kelik sema, kelik tabur di kapung tepak kito pulo. Kalu kito ore pelajar contoh taulade tubik tok baik, ore tok ngaji lebih mundur pado kito berapo lipak kali gando. Sabab tu adik-adik pelajar di antaronyo mahasiswa kito keno jago penghormate dale hidup pe biar baik. Jang jadi mok nok, jang jadi mok mudo ore berime tak apo, lebih pado jadi เมียหลวง ore make ketang. Ingak, kalu abe kito dok main แฟน lah ni, kato raso nok bini duo weh. Tak apo, abe tigo pak lah ke cekak ko. Neh, tukar ali wai akak dok cekak make lah. Neh. Tapi kalu kito nok jadi bini เมียหลวง ore make ketang, sayo royak kato soh. Kerano di majlis tu bule-bule ni pasoh tok kato berapo puluh. Tepak buleh duit tok ime nga majlis, upoh nikoh 1,500. Kito hok jate belanjo 100 lebih doh. Upoh nikoh pulok 1,500, tapi piye nok pasoh, pah tu hok dok pasoh, dok tengok tu pasoh di kalenge, tok laki make ketang lako-lako. Tok beso temu kato sayo nok pasoh tok ime keno tok laki bini duo. Tok leh pasoh hukum lah tu. Dio bini duo caro cukuk nafkah zohe bagi molek, nafkah batin pun dio caro molek, tak ado hok nok pasoh kito ore tino. Tapi ore tino pikir kato dio jadi เมียน้อย เมียหลวง sia saksi dio kato. Duk sia saksi tok laki ketang tok kiro. Jago-jago lebih-lebih kito ore belajar. Allah, dio kato tu dulu ngaji Menoro tu keno สถาบันอิสลามศาสตร์, keno แพทย์ศาสตร์. Deh, tapi bilo tok laki pun sak-sak jugo, sejik tok gi. Ha. Oh, nyanyi. Wi pade kito ore ngaji. Di antaro seteloh mano kelik mari Nabi sapa negeri Abwa, berlaku mati Aminoh, che Nabi hok namo Abdul Muttalib tike we derito teriok น้ำตาตกใน. Kerano cucu satu ore budok, satu ore banyi yang miru indo ini. Tok tahu hulu hile hok jatuh. Ayoh mati tak ado kena muko, duk tok lamo, tak ado sapa 10 tahun, umur 6 tahun jo. 6 tahun ibu meninggal, 6 tahun buke duk denga ibu, 4 tahun duk denga mok menyusu, 2 tahun duk denga ibu sendiri. Selalu Abdul Muttalib ambik Nabi peluk mari dado, tak apo, Muhammad tak apo. Che duk ado. Che duk ado pun nok berapo hari mugo che. Namo tu che doh. Kerano Abdul Muttalib ayoh bagi Abdullah. Gi tigo kelik duo, tok belah kok mano kalu kito. Mulo-mulo semak ngaji tu lo, rama penuh tetak bilik-bilik. 40-50 satu room. Duk tok lamo tak ado habis tu tinggal 30. Tak ado sok pangga duo tinggal 10. Lebak piye bungo, piye buoh gelap bera. Buoh samo tahu keno masok lebu pulo. Luruh, buruk. Piye buoh sungguh buleh jua sungguh tinggal tok nyok te. Room sayo semak Bakok, ngaji ป.ตรี lah kok bek ni pun. Tak mahal. Ha. Deh, badu Abu Zu. Abu Zu cuk doh. Maso sayo semak mulo-mulo kelik Mesir tu napok tak ado jale doh. Mesir nok gi payoh doh ni, kelik-kelik mari doh. Kok yo tahu kok yo semak ngaji Bakok. 40 lebih mulo-mulo semak lu. Kak tengok iyo bungo deh, sarak pun patoh deh. Tak perlu kito gosong kali-kali gi sok bakok. Duk tak lamo dio kewe. Ko serek, ko tak dok, ko serek, ko tak dok, ko serek, ko tak dok. Lah tinggal ado jenuh. Kito tupe suruh bangang payoh lah. Mugo dio tak ramai kok. Di antaro seteloh mano gi tigo kelik duo, kelik dale keadae derito, gi keadae sukocito, kelik keadae dukocito. Risau mugo mok tak dok. Kelik lawe pi-pi denga che, pi-pi denga che, rekah cerito sapa di tanoh Mekoh, duk tak lamo che mati pulok doh, Allah. Belah. Teriok sungguh lah. Di antaro seteloh mano che mati, ore penjago sambuk ambik jago Nabi, pero belo Nabi pulok sapo? Bernamo Abu Talib. Sapo Abu Talib? Pok sedaro bagi diri Nabi, duo beradik denga Abdullah, anok bagi Abdul Muttalib jugo. Kerano kato ulamo Abdul Muttalib ni che bagi diri Nabi, Abu Talib pok sedaro, duo beradik balik pok. Buke duo beradik balik Aminah dok. Pero lah. Pero jago kerano Abu Talib satu ore gergasi, ore tekok meroh, ore kuku besi, ore ketuo, ore masing zame tu, tak dok jadi gapo kali. Tapi pese kapung-kapung kito doh. Tok mene buke dio, nayok buke dio, tapi โครงการ nayok nok พัง keno lepah yo dulu. Kalu wak berage nga yo, kito gudang tak tubik kapung lah. Kito nyo nok start tak hidup lah, ado tok kuakoh ado. Kerano maso tu tok kuakoh maso tu pun terdiri keno kepado Abu Talib, pok sedaro Nabi, ore belo jago pero Nabi. Sebab semaso meninggal dio tak dapat ucap kelimoh, Nabi risau sangat. Nabi menengu sapa Allah turun ayat kato, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Al-ayah, Allah Taala cerito pado Nabi, "Hei Muhammad, sesungguhnyo hidayah petunjuk di tange Aku. Aku nok wi sapo kijo Aku, Aku tok se wi sapo kijo Aku." Kito duk ado สถาบัน ramai-ramai, wak kato ceramoh ado male Jumaat ni. Hok mari, mari, hok tak mari, tak mari, nok wak nok demo. Mugo hidayah tu he. Turut kehenok ustaz, turut kehenok nayok nok ado belako lah, tapi hok tak dok nok wak reno. Deh, buke hidayah sudoh buke kito. Di antaro belo jago Nabi situ rekah cerito sapa Nabi menikoh kawin denga Siti Khadijatul Kubra. Khadijah satu ore betino yang jangok lagi kayo tapi buje. Tikah teruk. Sampai ore tino kalu ado jate royak kato nok ikut sunnah Nabi nok bini duo, royak dio kato Nabi tak bini selagi mano Khadijah tak mati. Ha, royak wi tahu tu. Yo pun kira Khadijah mati lambat. Mugo Khadijah mudo lagi. Beli ubat cap tikuh, buh dale lauk nasi. Yo Abu Lahab, hai. Lah ni nok bini belako lah ni. Di antaro seteloh mano kawin denga Khadijah, rekah cerito, piyo ore menikoh duo tu. Di antaro kato-kato ulamo, Abu Talib ore kiro, kerano Siti Khadijah mitok nok menikoh denga Nabi. Ado soale sayo kecek di sekoloh สงสัย beloh di Tani, dio kato babo, adokoh buleh kalu kito perempuan mitok menikoh kepado ore lelaki? Ha, soale molek. Dio nok mitok, takut jatuh muruoh, dio tanyo dulu. Molek, mugo nok tahu keno tanyo. Tak leh buat apo, mugo Khadijah menikoh nga Nabi, piyo mitok, Khadijah ore mitok. Kito kalu baso kene kok piyo lah สถาบัน kito tak nok kecek banyok. Royak ustaz-ustaz kito kene lah pado bede. Jangok juruh. Neh, raso nok yo dio. Ustaz tulung royak dio tu. Cuk ngaji pakai jadi selalu. Nok menikoh lah ni, ha, kito mikir, kito pikir, kito pikir takut payoh ngaji tak cuk gitu lagi ni lah. Ado Quran, ado komen mace-mace. Tapi sayo pikir kato menikoh dale ngaji ni sene. Duduk selami hos pak sekat kito tak gaduh nga demo. Hari ni berlaku masyarakat kito di antaronyo kalenge-kalenge ahli budok sekoloh, bui jawab pe penuh-penuh mulut tak leh menikoh lagi kerano ngaji tak cuk. Tapi beberapo berlaku banyok zina, tak dok Quran kato tak leh berzina, ngaji tak cuk. Berapo ore royak tek lah. Sebab Tuhe royak nyato-nyato Isle lare, wala taqrabuz zina, taqrab, qariba. Rape mi, range rapak i. Kito katolah paga sekoloh denung sini ado paga doh bele-bele. Isle jago penghormate. Kalu tok ca yo lare jugo sampai tok ca pakai tak bini. Suka, yo kato ino, สุขามิจฉาจาร เวรมณี การผิดกาม ataupun melakoh di antaro jate denga betino nga tak sapa upacaro agamo adalah saloh. Saloh apo tu? Oh, yo. Jenih ore betino ngan ore jate buke buoh kayu dale nak kecak belum beli tak leh. Rama kerusoke masyarakat kito hari ni kalu nak kecek masalah HP ge, di zame pergaule tidok ado batase. Zame namo pulok tu. Tak ado sene lagi HP ka apo. Tak ado apo. Maso nak cukup pukul 10 kan. Sayo nak beradu lagi. Dio sudoh tak ado sudoh yo. Ore duk tunggu setepak lagi. Banyok doh tak nampok ni. Deh. Oh. Supo sampak นายก gitu. Deh. Nuh. Ha. Di antaro seteloh mano Nabi sallallahu alaihi wasallam tido duduk denge Khadijah, dapak anok lebih kure, guno harto Siti Khadijah infak demi agamo Allah. Duk tak lamo dekah situ berlaku wafak Siti Khadijah, ya Umairah, he bungo mawakku, Nabi risau pulok situ. Berlaku mati che Nabi helo. Berlaku mati pok sedaro Nabi besa doh. Duk tak lamo mati isteri sayangi pulok, kebengonge. Masya Allah, astagfirullah, buke kebengonge, kepenak te dale palo Nabi tu penuh. Pening, pening. Allah Ta'ala tengok Nabi dale hal keadae kepeninge, kepening doh. Tak ado tepak begatung manjo. ไร้ที่พึ่งพาอาศัย kito kato. ไร้ที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ Tak ado tepak begatung manjo, selalu Allah Ta'ala peretoh kepado Nabi suruh hijroh. Kelik kepado si pule kito saning, Nabi gi denge Abu Bakar waktu gelak male, tuju mano? Tuju pado Guo So tahap pertamo. Tese mulo-mulo tubik pado rumoh, tuju pado rumoh Abu Bakar, ambik pado rumoh Abu Bakar, gi kepado rumoh, gi pado Guo So. Ado isi nasyid kato ino, Al-hijrah meninggal sejarah, kisah berpindah Nabi Muhammad. Sedak lagi surok-surok tu. Kalu tak sedak muko sorok mo pika demo tak sedak. Pak sari. Anok lagi padoh ceramoh ke padoh nasyid. Sudoh. Deh. Kalu nak nasyid nak weti mula. Kito letok hari molek wak panggung le pade, pah tu royak ko อธิการบดี จงรักคลาไสย tu. Royak di padoh mai cerak mai nasyid koh lalu doh. Sayo lagi mano demo duk tu padoh, pah tu kelik setagi sale demo wi sapo, sayo mari, selese. Neh, kalu tak mari, tak payoh sale kelik sajo. Mula-mula sebut menoro, aku tagi cerak. Mano sale Skoda, apo doh, Skoda pun tak apo, kelik gi banyok eko kelabu. Ha, sayo mari, selese. Tapi syarak wi luwe lah. Laning ni hok bule 2 masuk mari doh, tak mati doh sapo kito. Satu kenak kali ngan tok nebe, kali ngan นายก, kali ngan tok mene, royak suruh belok bule 2. Kato, hei, kito nak tahu hidup tak hidup bule 2. Kalu kecek bule 1, raso sepatut. Ni bule 8 tak habih tahang hok bule 2, tahang depe kecek doh bule-bule. Sekadar hok bule 8, bule 9, bule 10 biaso penuh doh. Sebab tu di antaro seteloh mano Nabi berakak, berayung tubik pado rumoh dio, Nabi ambik Sayyidina Ali gati tepak tido, tuju Nabi pado rumoh Abu Bakar. Kito kalu kito habih duit waktu male, susoh payoh nak kelik gapo tepak, kito kato kito ore jauh mai ngaji sini. Kalu saing kito tak rapak sungguh, saing kito tak herak hati sungguh, waktu gelak gelito tengoh male pekale je pukul 1, je pukul 2, kito tak gi gerok dio. Melainke hok kito herak sungguh. Rama-rama kito ado saing hok rapak, saing hok tak rapak, เพื่อนซี้ เพื่อนไม่ซี้ เพื่อนสนิท มิตรสหาย hok kito tu kito gi gerok. Nabi sendiri pun gi gerok Abu Bakar dulu. Hei Abu Bakar, kito keno gi doh. Abu Bakar sebut Nabi kato keno gi, tak tanyo gi wak po, gi di mano, gi nga pio, gi piye mano, tak tanyo, selalu sebut kato gi, selalu gi. Kerano sejaroh bagi tahu semaso mejo pun kocok jugo, tak sene doh mano nampoknyo. Tak kutu-kutu. Neh. Seteloh mano Abu Bakar berakak denge Nabi tuju kepado Guo So, berlaku tengoh jale pekale banyoklah cerito di antaro dekah situ, kito nak tuju sapa bandar Madinah lalu doh. Mugo maso tak ado. Turut je seminit cukup pukul 10. Sedak kecek seje duk dak pen. Gi sapa pak tuju sapa bandar Madinah, belum nak masuk kapung bandar Madinah. Di kalenge bandar Madinah tu napok kebuk kudo Nabi. Uto Nabi yak kebuk, mugo pade pase, buke batah minyok ta. Deh, yak kebuk mari seperti mai dak mari sakni lah. Sungguh batah minyok ta kereto pun kebuk jugo, mugo jale baru duk wak. Pah kito tak ado, kakak sungguh kereto kosong, kereto ngodok lah. Apabilo situdoh ore Madinoh hata. Ha, ni, syabab ni, debe tak debe syabab ni. Ore Madinoh, kepalo Madinoh, pemimpin, pemege bandar Madinoh, hata syabab dio, เยาวชน เยาวชน dio, วัยรุ่น วัยรุ่น dio, sambut tengoh jale pekale, sambut Nabi. Kato-kato ulamo naik di atah pohong tama, ita tengok Nabi mari, طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. Sambut kedatange Nabi. Penuh denge penuh kegembirae. Sambut date Nabi, kato-kato ulamo, sapa hari Sena waktu pagi, 12 Rabiul Awal. Nabi date kali pertamo, Nabi jijok bandar Madinoh semaso umur Nabi tuo. Sebelum mulo nu Nabi gi tigo ore, gi tigo kelik duo. Semaso ni Nabi keluar pado rumoh tubik duo ore nge Abu Bakar, tetapi ado lagi masyarakat-masyarakat maso tu hok turut Nabi senyap-senyap. Tingga kapong halame nok gi gege takut Abu Jahal murih. Mugo Abu Jahal หัวกะทิหัวโจก hok duk mesorak nok bunuh Nabi. Abu Jahal kato, piyo-piyo buleh pacong kepalo Muhammad, aku nok wi 100 ekor uto. Di antaro Umar akik pede aku ore pacong, aka pacong kepalo Muhammad. Rekah cerito itu Umar gi guboh mano? Umar gi guboh selepah mano? طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. لتذكرة. Sapa al-ayah, sapo baco adik ipar dio baco Umar terung situ, ambik anok sedaro adik ipar dio gi cari Nabi mengucap duo kalimoh syahadah. Sebagai Asadullah, sebagai singo-singo Allah di maso tu. Rekah cerito duduk di bandar Madinoh tak lamo, cukup tahun yang kene Nabi akak tentero nok pule kelik kijo umroh di negeri Mekoh. Dio duo ayat, ado satu ayat, ayat Makkiyah, satu ayat lagi ayat Madaniyah. Hok mano ayat Makkiyah? Ayat يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحون. Allah Taala royak tu, "Hei manusio, ucapkanlah kalimah thayyibah, تفلحون, kamu akan dapat kejayae, akan dapat ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่." Ayat Madaniyah, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Di antaro Allah Taala royak pado ore berime suruh takwa pado Allah. Allah Taala panggil perbezae. Belum hijrah panggil hei manusio, belum ucap kalimah. Selepah ucap kalimah, selepah hijrah, يا أيها الذي, hei ore berime, manyo, manyo. Tahun yang kene Nabi patoh kelik ke Mekoh, tentero Abu Jahal laknatullah duk nati lagi, tak beradu lagi. Akak tentero mari bejupo nge Nabi tengoh jale pekale, buat halange tok se Nabi gi kijo umroh di Makkatul Mukarramah, berlaku perjanjie Hudaibiyah. Ore panggil wak พันธสัญญาระหว่าง Nabi denge kabilah kafir Quraisy. Perjanjie Hudaibiyah lagu mano? Perjanjie yang berat sebelah, tak adil. Royak nok wi gotu, royak nok wi goni, sapa maso tak wi. Royak nok wak tu, royak nok wak ni, sapa maso tak buat. Tekoh nok semak deke weh, nok wi berlaku. Masuk sapa ke lube cacing cari rakyat. Buah buleh molek deke weh. Selisih baharu tak jugo. Perjanjie Hudaibiyah pun seake-ake. Umar duk mecak nok pecak bede doh bele-bele, tapi Nabi duk berik. Ali ore menulih, Umar ore jadi saksi perjanjie Hudaibiyah. Patoh kelik kato sejaroh tak jadi buat umroh tahun tu. Patoh kelik. Patoh kelik Madinah duk 2 tahun, perjanjie tak tunai. Sifat ore munafik apabilo kecek dio bohong, apabilo berjanji dio silap, apabilo bagi amanah dio khianat. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. Di antaro sapa ke satu surah, Allah Taala duk cerito sifat ore munafik. Kecek bohong. Dio berjanji hilap, wi amanah khianat. Buleh zohe-zohe napok doh bele-bele ciri-ciri, tando-tando ore munafik. Duk tahun, 2 tahun lepah pado tu, tahun yang ke-8 Nabi patoh kelik gi. Nabi nok gi laku hajjatul wida', situ tentero Isle kemah gagoh molek doh. Kafir Quraisy tak berani nok sere. Rekah situ setelah mano berlaku hajjatul wida', Nabi bagi khutbah, Allah Taala turun ayat dale surah Al-Maidah juzuk yang ke-6, gi buko tengok di antaronyo, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Agamo telah sempurno di tanoh Mekoh dan jugo tanoh Madinoh. Muamalat, pergaule molek, muasyarah molek, munakahat nikoh kawin molek, akhlak jinayah molek, pergaule, pernegoe, seluruh kehidupe masyarakat maso tu suci murni cukup seko. Nok tik tak ado roh. Ore tino suko taat pado suami, anok-anok suko taat duo ibu bapo, anok murid suko taat pado guru. La ni ramai ore mengaji tepak te kito, tetapi kure ore wak amal. Kerano apo? Sayo duk cek gi mari salah satu hok buleh tengok lahe-lahe nge mato lene kito, sifat akhlak anok murid kure hormat kepado tok guru. Sebab tu ramai ore mengaji agamo, kelik di kapung, ngorek denge iso tak ado sejik. Ustaz tak aja ke ustaz aja, babo tak royak, babo royak. Tapi denge sebab kito tak bagi sikap hormat pado tok guru, Allah Taala katuk, Allah Taala hijabke hati kito, tak beraso gere nok wak amal. Tahu? Oh, cai lole-lole, selese piyo kecek. Kalu denga sipak 20, piyo sipak betul sing, piyo gaji make batak. Di antaro salah satu hok napok-napok, pelaja agamo selisih bahu nge tok guru tak tego. Soh kato nok wi sale tego apo ke dok. Hok berat lagi mengaji syiah jok ustaz gocoh. Ha tu. Oh. Kade-kade ku ustaz ngaja aja di sini pak ito, ito duk dulu ado ustaz. Ustaz baru mari. Ustaz ke rajin ngaja doh di. Soh caro apo ito. Tido dale bilik, make dale bilik. Kade-kade tawa air batu ustaz dio duk ngaja. Jang air batu. Ha. Jange duk bile kato dio buza ataupun Isle. Jange duk bile kato dio mengaja siye apo mengaja agamo, asal ke guru kito hok anok murid keno bagi sikap patuh taat hormat pado beliau. Tak leh bagi ของขวัญ, tak leh bagi hadiah, tak leh bagi gapo, tak apo, tapi bagi perkecepe yang baik. Lisih jale, assalamualaikum. Kalu pelaja-pelaja biaso tengok kehidupe pelaja Indonesia ke, Allah. Guru duk bucu dinding sini anok murid senyak doh. Takut kepado guru, hormat kepado guru, mace mano tikuh takut pado kucing, mace tu doh. Tak bergerok, tak berketek doh. La ni sayo duk perhati tengok, ado lagi sifat lah tu kalenge pelaja-pelaja budok hafiz di markaz dakwah, dan kalenge pelaja-pelaja pondok. Kekurange kade-kade pelaja sekoloh. Buke nok akik piyo jatuh piyo, royak bendo hok sungguh. Bagi perhati tengok betul ke tak betul. Ado, buke tak ado langsung kalenge pelaja sekoloh, tetapi kure bilenge. Sikap sikit. Anok murid nge babo ke lo, tak masuk dekak. Sapa semaye tah bala pun dok telajok kek doh pulok tu. Geno babo doh bala, aku takut nge babo pah maye oh dok maye pondok. Ah, tak keno so tu. Takut Tuhe keno masuk dekak, takut rimah keno lari jauh. Takut nge tok guru keno masuk rapak, masuk nge rupo akhlak dan taat. Sikap hormat jago-jago. Balo Allah Taala turun bagi ore mengaji agamo, buke panoh kilat, buke tepuh kereto, buke jadi tepok tak leh bejale, tapi balo bagi ore mengaji agamo, Allah Taala hijabke hati dio, tak beraso gere nok wak amal gapo yo ngaji. Penting, tahun lepah kito tak ado akhlak denge guru, tahun ni kito hijrah. Pindoh. Makno bagi istilah, makno bagi lughawi, makno bagi hakikat, suruh tinggal pi'il perangai sifat akhlak tak baik kepado baik. Pah tu hok saloh mari doh tobat. Allah Taala buko pitu tobat tu. Hinggo sapa hatta kepado Azazil laknatullah, dio mengadu kepado Nabi Musa semaso Nabi Musa lagi menajak Allah Taala tengoh jale ke, nok rian sikit. Nok royak kato Allah Taala masih lagi buko ukak tobat. Dio tanyo, "Hei Musa," tanyo Allah Taala deke sito, "nok apo ke dok doso ku?" Allah Taala teroyak kato pado Nabi Musa, "Hei Musa, royak kepado Azazil, aku sanggup nok apung doso dio, tapi syarat keno gi sujud kepado kubur Tok Ade." The taubat is only way to be freedom from the sin, Allah is pardon. Tobat satu jale untuk nok hapeke diri kito denge Allah Taala. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Tak semaye, tak poso, doso denge Allah Taala, tobat denge Allah sungguh, tadoh tange teriok denge Allah Taala waktu male, sulusayil lail, hujung-hujung male. Nangih denge Allah, Allah apung bilo habih. Tapi saloh denge manusio, syarat dio, keno gi cari manusio dulu. Beso gi duk senyum nok daro piyo, keno cari mok pok, cari wali, minto maaf banyok. Jawab mudoh. Mugo budok tino dio ado wali. Buke sudoh dio boleh kato dio izin, izin tak leh nak menikoh lagi. Ha, ikut kawe budok kawe dah, budok mu anok pok yo, ha, sudoh demo. Rake. Ore tino kebanyoke jago lebih-lebih baik sayo nok enti ke sikit kepado paro pue kalange wanito, jale untuk buko panggil tok สะพาน panggil buko jale. Lagu kato enak, สะพานไม่ทอดมา ก็ไม่มีใครจะข้ามไป. Kalu kito tak buko jale, jadi kinyih-kinyih, kising-kising dale TikTok tu, jate tak tak mari. Buko getok demo saloh satu caro pakai ye. Allah, sedak denga kalu kito denga pakai baju สถาบัน, pakai seluar ketak demo ke patah menaro ni. Apo pasal? Jago aurat kito biar baik. Satu berlaku, satu ore syabab, satu ore mudo di zame Nabi, gi ngadu ke Nabi kato, "Ya Rasulullah, izin sayo untuk zina." Dio minto izin. Hikmah Nabi tak patua, tak katok palo, tak supoh, tak maroh. Kalu kito ore gi ngadu kito lagu tu buke wihai, buke dio hembak tak keno boh. Nabi kato cetok duduk. Ni hikmah Nabi. Nabi ore bapok patua hukum, tapi Nabi tak patua ore. Duduk, duduk. Nabi tanyo kato, adokoh keluargo adik-beradik ore tino? Dio kato ado. Adokoh suko kalu ore nok gi zina ngan adik tino mu? Nabi tanyo kelek. Tak leh. Saye. Adokoh kalu suko gi zina kakok tino mu? Tak leh kato. Kak kito. Adokoh suko kalu ore nok gi zina dengan ibu mu sendiri? Ko tak gi tak leh, teriak. Nabi kato demikie, wanito hok kamu suko nok gi berzina dengan dio pun, dio ado adik-beradik, ado keluargo, ado keturune, ado bangso, ado ชนชั้น, ado เผ่าพันธุ์, ado ชาติตระกูลวงศา. Demikie adik-beradik dio pun beraso tak puah hati, supo mu beraso tak puah hati apabilo ore laku zina dengan adik-beradik mu. Selalu tu dio tobat dengan Allah Taala, tokse doh, Nabi doa kepado dio, doa kepado Allah Taala supayo Allah Taala selamatkan budok ni daripado fitnah zina. Dengan izin Allah, dio selamat daripado fitnah zina sapa mati. Hari ni kito beraso lagu mano? Kalu ore ambik adik-beradik tino kito gi duk gendang ko pata, gi duk wak suki moruang ko bilik, kito beraso lagu mano? Kalu Naro ริมจวน. Kalu Nibong 999. Kalu Tani ปากวิว. Ha, muko babo muko tuo lalu tu jugo kito pun. Sebab tu hari ni jago penghormate biar baik, maso kito mengaji, kito ต้องทดแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยการเป็นลูกที่ซอเลห์และซอลิฮะห์. Hari ni kito buat lagu mano pado ibu bapok kito, mako lagu tu sikit lagi anok kito akan buat kelik pado kito. Tobat hok lepah saloh dengan guru, cari guru ustaz mano hok kito biaso lawe, guru mano hok kito biaso derako, beli woh dio batang mah 300 kilo, buleh tigo uti, gi cari dio. Hok nok mureh 100%, kerak turun manih selalu ustaz, tak mureh doh. Kalu woh mok teh tak nok tu mano lagi, mugo 15 kok kilo. Teh dio batang mah 300 kilo, tak mureh doh. Ustaz, maaf lah, sayo biaso saloh ngan ustaz. Bilo? Adolah hari tu hok kito buat mutu merah depe ustaz, jijok le aja ngucik keno ustaz duk jale. Neh, depe ho นักศึกษา tu. Takdok selak ingat ustaz ni. Nok ingat ko mano dio duk depe ni. Minto maaf dengan ustaz. Kalu ado saloh dengan ibu bapok, kelik ni, royak kema. Kito ngaji agamo sekali-sekali sehari, beraso berapo kali talipong kelik di ma. Nok royak kato suruh sale belum tidur, mugo kito takdok sekali. Dale sehari kito bagi maso kecek dengan ibu dan bapok kito 5 minit buleh dok? Takdok kerjo apo luwe, assalamualaikum ma, duk wak gapo tu. Takdok luwe kito. Kecek dengan แฟน 24 je. Rosai selok. Sai tu pi mano nok kecek tak leh duk rosai. เฟซออน 24 je. Jadi kato dio tu dok tak mari. Male kalu tak gi pun rosai, pagi tak gi. Tue tak kecek li buko duk rosai, mugo hok tino cemburu. Tapi untuk ibu bapok hari ni kito bagi maso berapo minit sehari? Saloh dengan guru, saloh dengan ibu bapok, jiko ado saloh dengan adik-beradik, dengan saing sahabat, tahun baru mari doh kito gi maaf, maaf berabih hidup suasano maaf. Kecek antaro satu samo lain. Khusus lebih-lebih lagi ore betino, kito keno jago penghormate kito biar baik. Selagi mano kito tak temu jodoh temue, selagi mano abe kito tak akad nikoh dengan tok ime, piyo pun nok tek tubuh kito tak leh. Jago. Kalu kito jago sungguh, kito buku sungguh, takdok ore tokse kito. Kito seruak tawa diri takut tak laku, so bose laku. Mugo bek ore jate keno bini nga ore betino, so pase. Ngaji bia sungguh, jago penghormate bia baik, gapo hok buke-buke, gapo hok sanggoh-seranggoh nga syariat Isle, kito janji. Kelik-kelik rumoh, mari-mari ngaji, kelik-kelik rumoh, mari-mari ngaji. Ado soale budok sekoloh tanyo babo, takdok hafal tapi kecek sajo. Dio nok kecek apo? Baso kak dale peruk jugo. Bi, mi, bi, mi, lah. Hai, apo tak tahu. Tu dio pi menikoh mari tak jadi bini, jadi mungkur, jadi menate, mace-mace jadi. Manih mulo-mulo sebelum nikoh manih tak sungguh. Kalu menise madu, buke menise madu hok Thai, menise madu hok Melau. Cubo tera tengok. Hok sungguh selepah pado tek ime kato, "Ya Ahmad, aku nikoh akan dikau dan aku perkawinkan akan dikau dengan Siti Asiah binti Abdullah berwoki wali bapoknyo akan daku dengan mas kawin 150,000 kok tunai." Mok hok tino tabik senyum basoh gusi-gusi. Mok hok jate masih becatung ko bute duit ore 150. Saloh dio tak hata kelik siak gege ado ni. Tu pun ambik duit ore tok depe tek ime. Tepak bodoh yo tek ime tipu demo. Tok duit belanjo depe tek ime. Sungguh dok li. Geno, kito hari ni รักษาชื่อเสียงมากกว่ารักษาความจริง. Jago penghormate, takut dio kato, lo muroh anok tino belanjo. Muroh, muroh, oh, jatuh tu ore 100 lebih belako, geno yo 40. Anok ore mengaji, kito takut jatuh, kito tok maha pun tak apo, akak maha pun tak apo, pah belik piye hujung tu. Piye sene tak apo, piye susoh sudoh. Boleh kelik belanjo aku. Ha, tino kato. Nok ambik mano aja kito. Sebab tu betul tu. Isle kalu lagu mano, dio kato sekadar setujui. Kalu setuju samo setuju, duit sute bank kok tok gi, dio ado tak ado pelik pun. Hok dok serabut setuju sebeloh, tak setuju sebeloh. Hok jate ฝืนใจ gi. Buke nok sungguh, nok tu nok, tapi tak ado. Nok ambik mano, mugo mengaji pun ambik duit ku bayar tak habih lagi. Ambik duit ku dok ngaji ni. Cok bilo nanti ambik lah. Tak bayar nuguk besar wak dekak majlis. Nok kuro piyo ku bayar duit ku, sayo diri pun ku. Mahak pipak lah dekak 200 lebih. Ko yo. Nah, ceramoh legok lah. Di antaro setelah mano kito tengok sejaroh doh Siti Asma, satu ore budok betino yang bantu hijroh Nabi. Siti Khadijah bantu diri Nabi kijo agamo. Siti Asiah bagi sebagai bagi semangat Nabi kijo agamo. Siti Maryam jago keselamate tubuh bade sapa Allah Taala siuk roh masuk beranok kepado Nabi Isa. Siti Asiah dale istano Firaun, ore jago dayo hati Firaun tokse bunuh kepado Nabi Musa. Ore betino zame dulu hati molek-molek sajo, buleh kito ore betino zame sekare ambik buat contoh dan teladan dale kehidupe kito. Tingga. Kene hok mano ok soba dulu. Royak sepatoh buleh. Sekadar kato abe jange gaduh nikoh nga ore lain, sayo nok pado abe. Abe pun hok molek demo ngaji dulu, cukup maso habih bilo kito menikoh duo. Belanjo ko kiro. Ore tuo tak wi, ore tuo tak kene, kito kecek molek dayo nga yo. Tak apo lamo tesok sikit pun yo tak peling. Deh, ketong tak ado depe-depe, air batu itu semuo yo. Neh, air batu tak make, depe isak kudo. Royak rokok tak isak. Lah ni panak ore jate bek tak isak rokok. Mugo sebut kato ore isak rokok, ore tak berjuru. Rokok tak isak, ketong nak male. Ado satu. Tamboh air ketong tak cukup selik duo lik.